Mae Morgan yn 20 oed ac ar y ffordd i gael brechiad. Mae Morgan yn credu mae dyma'r peth iawn i'w wneud. Mae'n gwybod y gall ein hamddippyn rhag afiechyd a allai fod yn farwol. Ond mae ambell si wedi bod ar led. Glywais i bydd eich braich yn brifo am wythnosau. Roedd hi mor frawychus yno. Roedd y nodoedd yn anferth. Roedd gwaed ym mhobman. Mae'r nyrs yn gas ofnadwy. Does dim rhaid i brechiad fod yn brofiad ofnus. Mae brechiadau yno'n helpu ni yn gallu yn diogelu ni yn erbyn rai afiechydau marwol, gan gynnwys polio, diphtheria, tetanus, HPV a rai mathau o lidr ymennydd. Pan gefais i fy mrechiadau, roeddwn i'n nerfus, ond roedd popeth yn iawn. Roedd y nyrs yn hyfryd ac fe wnaeth yn siŵr fy mod wedi tawelu cyn roi'r brechiad i mi. Ni wnaeth frifo rhyw lawer, ac roedd fy mraich yn dyner dim ond am ychydig oriau. Dydy hynny ddim yn ffôl os yw'n golygu fy mod nawr wedi cael fy niogelu yn erbyn HPV. Roeddwn i ddim eisiau derbyn fy mrechiadau, ond ar ôl siarad gyda'r nyrs, sylweddolais eu bod yn well ei gael na fod mewn perygl o ddal llyr yr ymennydd. Ni wnaeth frifo ac nid oedd yna wair fel yr oeddwn i wedi ei ddisgwyl. Mae sicr yn werthfawr mwyn fod yn ddiogel rhag rai mathau o llyr yr ymennydd. Mlwyddyn 8 gallwch dderbyn brechiad i'ch diogelu rhag HPV. Ac ym mlwyddyn 9, gallwch cael brechiadau fydd yn eich diogelu rhag polio, diphtheria, tetanus a rai mathau o lidr ymennydd. Mae'r brechiadau hyn yn gyflym ac yn hawdd. Yr unig sgil effeithio mewn gwirionedd yw bod eich braich yn brifo am ychydig, sy'n llawer gwell na bod mewn perygl o dderbyn yr afiechydon y maen nhw'n diogelu yn ei herbyn. Imiwneiddiwch eich hun!